teman-teman. Maria mau buka apa? Kado. Oh, buka kado. Nyanyinya tadi gimana? Gimana nyanyinya? Bismillah dulu dong. Bismillahirrahmanirrahim. Ini lagi buka paket dari mana? Belanja dari mana? Shopee. Ya. Kita buka dulu. Wow, apa aja isinya? Maria. Ada es krimon. Terus ada apa lagi? Ada mainan. Terus ada apa lagi? Masih ada uang. Ada uang. Mungkin aku aja. Kelas. Wow. Bisa? Wow. Wow. Happy Mariam? Happy. Bilang apa? Kasih. Sama siapa terima kasihnya? Kasih Allah. Iya, makasih ya Allah. Mariam happy banget. Mainan baru ini. Mainan baru. Hadiah lebaran. Makasih sama Abi dong. Makasih Abi. Wow, banyak banget. Wow. Ada apa aja? Wow, ada kasir-kasiran teman-teman sama belanja-belanjaannya. Wow, Wow. ada es krim. Wow, ada apa aja nih? Ada Ada kasir-kasiran ya? ada milk pop, ada Wow, uang. wow banyak banget. Aku mau buka. Boleh. Nah, ini apa? Ada apa aja nih? Ada mainan. Ada mainan. Ada dua, lucu ya. Lucu ya? Berarti nanti kita main kasir-kasiran dong. Dadah dulu sama teman-teman. Dadah teman-teman. Teman-teman. Aku mau main dulu. Aku mau main dulu. Assalamualaikum. Aku mau gunting dulu. Murah meriah loh teman-teman. Bye bye. Sampai jumpa di video selanjutnya.